Mapitan nugra titiang Ratu Hyang Betari. Durus-durus medal nampak ketujuh paling Ratu niki titiang rauh tangkil. Ngajak-ngajak sira. Sang Prapti, Sang Prapti. Wong handekan swaja kanyang aku kira dateng ke para kita semua. Wayang dia. Menawa suksma sajeroning ajaran. Lamakaning sida kita pada tangan. Mangko warah. Oh, bener kaya saja kaya bang. Wakuane wulan pinatu, putrining Madelang Pura Kewala. Kewala ning kene rupaku, yen ning kene pejakan ulung anu ulun, pejakan ulung anu ulun kita. Wis kaya masa mangkayu. Apa yang mau kita putri? Sedikit. Suksma atus sira ya. Oh, putri Madelang Pura Rijang Paduka Hyang Betari. Wawan Paduka Hyang Betari. Wasung kertu anu tengah kelawan. Memang kula kena. Oh, kena. Awehaken panugrahan lawan sira. Wonten mangkana. Pada yatna. Saksana. Dengan marupa ikatan manusia. Wakulya. Paduka Betari. Luir paramanikanang suksema. Saturan niki maka putrining matlep ri Paduka Betari. Putri madeleng yakin. Mapan nami sampun pamuritan. Ya aja mangké kita ayu piaran. Menadi ni kangkena. Uri mangkana luir panugrahan sira Hyang Betari. Antian matambah luir ikanang garjita maruta ikanang uday. Antian. Wakulun Paduka Betari antoning makan. Anu luir panugrahan sira Paduka Betari. Mapan ingsun kaya mangké mangaran sira Diah Tanteng Mas angiwi maka panugrahan sira Paduka Betari. Lenian maruta ikanang won-wonan. Alungguh maka panugrahan sira Paduka Betari. Tanteng Mas Latunan. Latunan kuwalah silih genti. Mapan kita sampun pawehan kanang panugrahan. Lata kita wenang. Kita masing-masing orang sakra pada mayu. Wenang juga kita menanti Ratu Rejeki. Lata juga wenang. Kita matak sahana di kanang jero di setan-setan. Samangkana, samangkana di sabdan sira. Wadiah! Aliwala. Maduduk-duduk panugrahan terima. Wakulun Paduka Betari antoning mangkana dahat ikanang sueca Paduka Betari ranak ingan itu. Apan sampun kinaweh ikanang panugrahan. Adia, makinah paduadan sira. Malungguh-alungguh maruta ikanang parhyangan Paduka. Sira, sira paduadan. Inggih titiang Ratu. Mangké ingsun mangaran sira Ni Diah Tanteng Mas. Inggih sané mangkin Palungguh Ratu mawasta Ni Diah Tanteng Mas. Wenang ya tu. Pangaraksa, panguasa wakana, maruta ikanang sétra Gandamayu. Inggih sané mangkin Palungguh Ratu. Yén ring sétra Gandamayu né Ratu. Wenang juga apan kinaweh. Sahanan ikanang wadwanira Paduka Betari. Punika taler sami wadwan-wadwan Ida Hyang Betari Palungguh Ratu sané wenang. Ingsun maka ratu ikanang buta. Ratu di kanang kala. Muang. Ratu di kanang liak, Marut di kanang madya. Ai, sané mangkin Palungguh Iratu, ratuning pinaka buta buktiné, liak tan istiné taler Ratu. Yén kéné sing kal mulih buin kapurian, ka Puri Madeleng pariwara. Ai, sané mangkin Palungguh Ratu manten maledang-ledang ring Sétra Gandamayu taler. Anggon cihna baktiné nyiwi panugrahan Ida Betari, pang prasida napak ring linggih Ida, dini di sajeroning sétra, mémé lakar ngaé pasraman. Sané mangkin Palungguh Ratu nénten mawali mrika ring Puri Madeleng, niki yén makarya pasraman, becik pisan kayun Palungguh Ratu. Yan mangkana enak pada malila-lila. Jalan jani pada masucian. Anggon cihna baktiné nyiwi panugrahan Ida Hyang Betari. Ai, ngiring sané mangkin maledang-ledang. Ayo, ayo. Ayo, titiang Ratu. Nuwun sira Sang Hyang Giri Putri, sira yoh ganteng. Ai, titiang kadi puniki kawéntenan Palungguh Ratu. Saking wali sekati Sang Hyang Bhagawan. Oh, ring sira. Ayo, mangda ingani kapan bali. Oh, iya, jadi tiang doa, Ratu. Waduh, waduh. Tiang, Ratu. Ini ada mirip mara nak nanem rare pariwara. Sayuwakti niki wénten neman niki, Ratu, tanem nak alin-alin niki. Maka cihna, enak pada urip pakena. Maka padiosan sira Diah Tanding Mas pariwara. Ai sané mangkin ngiring idup punika. Rare nika né sampun padem, Ratu. Disubané idup alih getihné, lakar anggon mémé masucian pariwara. Ai lihat sapunika, ngiring-ngiring sané mangkin Palungguh Ratu. Ingat paduadan sigra. Wah, yang, yang suci. Ramane. Yatna, yatna, yayan mikene inganika pariwara. Tanade. Manusa ngurung ramane. Ratu. Ayo, niki wénten ratare Ratu, basang-basangipun. Turusin kramas-kramas, Palungguh Ratu. Ayo, Ratu. Ayo banget, Dok. Awas, awas, sira Kanjeng Mas. Ayo, durusang cingak-cingakan, Ratu. Sahanane kanang yaksa, yaksi, kala, kali, jin, setan, gamang, dedemit, muang sawatek kadi kanang liak, sampun prapta napak ring sira Dyah Kanjeng Mas. Inggih Ratu, sami dedemite Ratu, yaksa yaksine sami sampun katampiang iriki nyanggra niki dumargin Palungguh Ratu. Panugrahan Ida Hyang Betari, Palungguh. Inggih sami panugrahan Ida Hyang Betari niki. Yen keto acan, makejang watekin sisian memene, watekin liake makejang. Bang prasida nyat pada nangkil ring linggih.